Gangnam Style. Ooh la la, sizzling salsa, mamma mia, pizza, pasta, viva ya. Italia, Mrs. White, mae coes yna yn gallu symud. Legs 11, what a corker. It's a 10 from Len. Siŵr ydy fi ymlaen yn gloi. Keith Lewin fan hyn, ond ti pa frawd yw hwn, tybed? Clyw un. Ww, Matty, Matty, pad cnwd ffwrdd a si bach drwg na. Wil Quack Quack. Clyw dau. All right, love, Meg Gymnast Pro here. That club last night, you see, lost £2. Took off all the jewellery, didn't have any choice. Clem! Clyw rhif tri. Mrs Edwards! Dyma fi! Ooh, beth yn batwm bach. Johnny Bravo, Mr Kenyon. One, two, three. Mr Kenyon. Gwallt yn berffaith. Check! Dawtio fel Ollie Murs. Check! Phew, heb rwygo choices eto. What a sight! Full moon tonight. Ah! Ah! Gordon Ramsay's kitchen nightmares. Pa bod na llanus yn hon man? Pa bod na pensiliau ar y llaw? Pa bod mae pawb yn gweiddi? Ah! Stress levels i lawr. Ymlaen i ymarfer Joseph. Ceiwch pob drws i mi. Na, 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 ti'n neud yn gyd yn anghywir. Sa'n hapus gyda safon hon. Ti'n gwybod beth sa'n ei cael? Byddai fod yn Joseph yn lle. Joseph a'i gwt o liw, ei gwt anhygoel ef. Joseph a'i gwt o liw, ei gwt anhygoel ef. The next part of the script hasn't changed because Mr. Kenyon finds it too funny. Yn cofio'r gwasanaeth na? Bryn Fôn, canwr ac actor o Ogledd Cymru. Ww, dwi am adael fy ngolau ymlaen. Ding dong. Beth yw dy dalent arbennig, Bryn Fôn? Canu, wrth gwrs. Pwy ydych chi am ddewis? Mrs Jones. I ffwrdd â chi, Malcolm, Ynys y Barri. Edrych ar law Bryn Fôn, cheeky. A'r dyn nesaf yw Mr Rees. Helo, Mr Rees. Hwla balwla! Mr Rees yn stonking. Mrs Sugarplum Evans ydw i, Prosecco Queen a delwyr yr ysgol, yn cadw holl staff yn hapus gyda tunellau o cream eggs a squash. Fe gaeth e prynu botel o Prosecco i mi yn spoons unrhyw ddiwrnod. Ble mae fy lipi coch i? Beth allai wneud i gael ei sylw? Rwy'n gwybod, wna i losgi'r ysgol gyda'r sychwr yma. Fe ddaeth e yn ei wisg tan super duper wedyn. Rino, nino, nino. Help! Help! My hero! Rwy'n cusanu mi gloi. Mae gen i decs. Mae na fain yn nôl ar. Ond pwy sydd am fod ar y rhaglen eleni? Miss Lovelock ydw i, Miss Love Island, a rwy yma i edrych am gariad. A hefyd, mae Mrs Davies Fach a Mrs Jenkins wastad draw yn Mallorca. A dyna lle maen nhw'n ffilmio sioe. Falle maen nhw ar sioe eleni. Miss Jenkins ydw i. Miss Davies O!